mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli mu programu ino yakudziwa Baibulo langa imene amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies, ndipo mu tsiku la lero mukhala ndine m'bale wanu Malonje Pancras. Pamene tikupitiriza kuphunzira makamaka mu programu imene yakudziwa Baibulo langa, mu tsiku la lero tikufuna tikayambe kuphunzira za tsatanetsatane wa Baibulo kuti zikatithandizire bwino kunena kuti buku lathu limene tili nalo limagwiritsa ntchito Baibulo tikakwanitse kumalimvetsa bwino. Koma mwina chinthu choyamba kuti tikamvetse bwino zitsatanetsatane amene wa Baibulo ndi chofunikira ukadziwa kunena kuti kodi tikamakamba za Baibulo ndi chani? Baibulo ndi chani? Tikamakamba za Baibulo ndi buku limene Mulungu anatipatsa kapena buku limene Mulungu anapereka kuti likatithandizire ifeyo anthu maka pakuchita chipembedzo. Buku limene Mulungu anatipatsa kapena buku limene Mulungu anapereka kuti likatithandizire ifeyo anthu pakuchita chipembedzo. Ndipo tikamaliona buku limeneli linalembedwa ndi anthu okwana 40 amene anakhala pa dziko lapansi mu nthawi yosiyanasiyana. Mwa anthu okwana 40 amenewa, anthu 32 ndi amene analemba buku la Chipangano chakale, anthu 8 analemba buku la Chipangano chatsopano. Ndiye paja tikunena kuti buku limeneli analemba ndi Mulungu pakugwiritsa ntchito anthu okwana 40. Choncho tikamaphunzira za Baibulo limeneli timatsikimiza ndithu kunena kuti Baibulo ndi mawu a Mulungu. Baibulo ndi mawu a Mulungu. Kungogwiritsa ntchito kuganiza mozama, pali zinthu zingapo zimene zimachitira umboni kunena kuti Baibulo ndi mawu a Mulungu. Talingalirani za mmene atumiki a Mulungu amalankhulira makamaka akamafotokoza zokhudzana ndi mawu a Mulungu. Lingalirani zimene mulembi wa buku la Timoteyo makamaka buku la 2 Timoteyo chapter 3 mu verse 16 pamene anakamba zakunena kuti lemba lililonse Mulungu analiuzira kapena lemba lililonse Mulungu anatipatsa ifeyo anthu. Chimodzimodzinso tikamaonanso mu buku la 2 Samuel chapter 23 mu verse 2 pamenenso mulembi pamene pakunena kuti Mzimu wa Yehova analankhula mwa ine. Mzimu wa Yehova analankhula mwa ine. Kusonyeza kunena kuti zimene atumiki a Mulungu amalankhula, zimene atumiki a Mulungu amalemba m'Baibulo ndi zimene Mulungu amawauza kunena kuti iwo atani kodi anene. Chinthu chimenecho chimakwanitsa kuchitira umboni kunena kuti Baibulo ndi mawu a Mulungu. Komanso lingalirani chinthu ichi. Baibuloli linalembedwa ndi anthu okwana 40, anthu amene anakhala pa dziko lapansi mu nthawi zosiyanasiyana, amene anthu onso ndi anthu osiyanasiyana. Koma anthu 40 onsewa adalemba zinthu zofanana, zinthu zimene sizimatsutsana. Talingalirani pa chinthu chimenechi. Kodi sizikwanitsa kuchitira umboni kunena kuti Baibulo ndi mawu a Mulungu? Baibulo ndi mawu a Mulungu makamaka potengera fundo zimenezi ziwiri zimene taziona kunena kuti lidalembedwa ndi anthu 40, koma anthu 40 onsewo adalankhula za chinthu chimodzi ndipo Baibulo silimatsutsana. Komanso mawu amene atumiki a Mulungu amagwiritsa ntchito pofotokoza za buku limeneli Baibulo. Baibulo limeneli tikamaliona lili ndi mabuku okwana 66. Mwa mabuku okwana 66 amenewa 39 ndi mabuku a Chipangano chakale ndipo 27 ndi mabuku a Chipangano chatsopano. Choncho tikambeni kuona za Chipangano chakale. Tikamaona za buku limeneli kapena Baibulo limeneli ku Chipangano chakale ndi buku limene linalembedwa kwambiri makamaka mu chineno cha Chiheberi, komanso patali limalembedwa mu Chiaramaiki. Choncho tikamaphunzira za Chipangano chakale chimenechi timakwanitsa kuchigawa m'magawo okwana 4 kapena magawo okwana 4. Gawo loyamba limene timagawa nalo Baibulo ndilo mabuku achilamulo. Koma zindikirani nena kuti tikamagawa Baibulo timagawa kutengera ndi nkhani zimene zikupezeka m'mabukumo, osati kunena kuti Mulungu Baibulo potipatsa analigawiratu kale ayi. Koma timagawa potengera ndi nkhani zimene zikupezeka m'bukumo. Choncho gawo loyamba la Chipangano chakale ndilo mabuku achilamulo. Za mabuku achilamulo amenewa alipo mabuku okwana 5 pamene timembera buku la Genesis kukathera mu buku la Deuteronomy. Buku la Genesis kukathera mu buku la Deuteronomy. Ndipo mabuku 5 kapena mabuku asanu amenewa amafotokoza makamaka kuyambira pa chilengedwe, komanso kukathera pamene ana Israeli anali kufuna kulowa mu dziko limene Mulungu anawapatsa lija la Kanaani. Mabuku amenewa amafotokoza makamaka za nkhani okhudzana ndi imeneyi. Komanso amafotokozanso makamaka zokhudzana ndi
banja lina limene Mulungu analisankha limene mukupita kwa nthawi linakula nkufika pokakhala dziko ndilo banja la Yakobo. Mabuku achilamulo amenewa amafotokoza za nkhani imeneyo, komanso amafotokozanso makamaka za malamulo amene Mulungu adawapereka kwa anthu ake mu buku la Exodo chapter 20. Mu buku la Exodo chapter 20 komanso amafotokozanso makamaka za mmene anthu amene akupembedzera mu masiku amenewo mu chipangano chakale makamaka pamene anali mu nthawi ya chilamulo. Timaonamo zambiri mabuku amenewo zokhuzana ndi chakhumi zimene zinayamba kuperekedwa mu mabuku achilamulo. Gawo lina lachiwiri kapena la namba 2 ndilo mabuku ambiri. Mabuku ambiri. Pokamba za mabuku ambiri sikunena kuti mabuku ndochuluka, komano mabuku amene amafotokoza zambiri ya mmene anthu anakhalira pa dziko lapansi. Mabuku a history. Mabuku amenewa alipo mabuku okwana 12 ndipo timembira mu buku la Yoswa kukathera mu buku la Estere. Kuyambira buku la Yoswa kukathera buku la Estere. Mabuku amenewa makamaka amafotokoza kuyambira pamene ana Israeli analowa mu dziko la malonjezano, dziko la Kanaani, kukathera pamene ana Israeli anatengedwa, amene anatengedwa kupita ku ukapolo ankabwererako. Kuyambira pamene ana Israeli analowa mu dziko la malonjezano, dziko la Kanaani, kukathera pamene anthu amene anatengedwa kupita ku ukapolo anali kutani? Anali kubwererako. Timaona kunena kuti anthu amene anapita ku ukapolo makamaka chifukwa choti sanali kumvera Mulungu, chifukwa sakuvera Mulungu okha mamenyana, chifukwa chokumenyana zinapezeka kuti anarani anagawikana pakati kukhala ndi ufumu wakumpoto komanso ufumu wakumwera. Atagawanikana amene pa Mulungu analola anthu akunena kuti apite ku ukapolo ndi cholinga chonena kuti akasinthe mukaganizidwe kawo kunena kuti akayambenso kukumbukira za Mulungu. Choncho mabuku amenewa ambiri kapena mabuku a history amafotokoza za nkhani zokhuzana ndi zimenezo. Gawo lina la namba 3 makamaka la chipangano chimene chakale ndiwo mabuku a nkhani ndi malangizo. Mabuku a nkhani ndi malangizo. Mabuku amenewa alipo mabuku okwana 5 makamaka timembira mu buku la Yobu kukathera mu buku la Solomoni. Mabuku amenewa kwakulukulu amafotokoza za ukulu wa Mulungu komanso ndi kukongola kwa chilengedwe chake komanso ndi zokhuzana ndi malangizo anzeru mmene munthu angakhalire pano pa dziko lapansi. Komanso kuperekanso za mayankho amafunso ovuta amene anthu timakhala nawo pano pa dziko lapansi. Mabuku 5 amenewa mabuku a nkhani ndi malangizo amafotokoza za nkhani ngati imeneyo. Komanso tili ndi mabuku a aneneri. Tikamaona za mabuku a aneneri alipo mabuku okwana 17 pamene timembira mu buku la aneneri Yesaya kukathera mu buku la Malaki. Ndipo anthu amenewa adagwira ntchito pamene ana Israeli anali asanapite ku ukapolo komanso pamene ana Israeli anabwera ku ukapolo. Mabuku aneneri amenewa kapena aneneri amenewa anagwira ntchito mu nthawi yake imeneyi pamene ana Israeli asanapite ku ukapolo komanso pamene ana Israeli anabwerako ku ukapolo. Koma tikamaphunzira makamaka kunkhani yokhuzana ndi mabuku aneneri timakwanitsa kukagawa mu magawo awiri kutengera ndi kuchuluka kwa nkhani zimene anthu analemba. Tili ndi mabuku aneneri akuluakulu amene alipo mabuku okwana 5 ndi pamene timembira mu buku la aneneri Yesaya kukathera mu buku la Daniel. Tili ndi mabuku aneneri ang'onoang'ono pamene timembira mu buku la Hosea kukathera mu buku la Malaki. Amenewo ndiwo mabuku a aneneri makamaka tikatero timakhala kuti tamaliza magawo makamaka mu chipangano chakale. Choncho tikaoneninso ku chipangano chatsopano kuti ku chipangano chatsopanonso kuli zotani. Chipangano chatsopano, Baibulo limene chipangano chatsopano kwa ulukulu linalembedwa makamaka mu chinenero cha Chigiriki poyambirira, patali-patalinso limalembedwa mu chinenero cha Chilatini. Ndipo chipangano chatsopano chimenechi chili ndi mabuku okwana 27 chimene chinalembedwa ndi Mulungu pogwiritsa ntchito anthu okwana 8. Anthu okwana 8 amenewa analemba buku limeneli mozidwa ndi Mulungu pogwiritsa ntchito Mzimu Woyera. Ndipo tikamaphunzira bwino zokhuzana ndi chipangano chatsopano chimenechi timakwanitsanso kuchigawa mu magawo okwana 4. Mu magawo okwana 4, magawo anayi. Gawo loyamba ndilo mabuku a uthenga wabwino. Mabuku a uthenga wabwino amenewa alipo mabuku okwana 4 kapena anayi kuyambira mu buku la Mateyu kukathera mu buku la Yohane. Kuyambira buku la Mateyu kukathera mu buku la Yohane. Mabuku amenewa amatchedwa kuti mabuku a uthenga wabwino chifukwa chakuti amakamba makamaka zakubadwa, kukula, mazunzo komanso imfa ndi kuuka kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Mabuku amene amafotokoza za nkhani imeneyi makamaka zokhuzana ndi moyo wa Yesu Khristu mmene anakhalira pa dziko lapansi komanso pamene anauka amapita kumwamba. Mabuku amenewa amafotokoza za zinthu zimenezi.
Komanso gawo lina la namba 2 makamaka ndiwo mabuku buku la mbiri. Buku la mbiri kapena buku la history limene limafotokoza zambiri okhudzana ndi mpingo ndilo buku la Machitidwe a Atumwi. Buku limene la Machitidwe a Atumwi limafotokoza zambiri ya mpingo mmene mpingo wadayambira m'chipangano chatsopano, komanso makamaka za kagwiridwe ntchito ka Mzimu Woyera mmene kanayambira, komanso ndi zinthu zambiri zokhudzana ndi mpingo mmene zinayambira mu buku limeneli la chipangano chatsopano. Choncho munthu ukafuna kudziwa zambiri zokhudzana ndi mpingo ku chipangano chatsopano, buku limene limafotokoza zambiri kapena za history ya mpingo ku chipangano chatsopano ndi buku la Machitidwe a Atumwi. Buku la Machitidwe a Atumwi. Tikachoka pamenepo timakaphunziranso makamaka zokhudzana ndi makalata, ndilo gawo la namba 3 la chipangano chatsopano. Makalata amenewa alipo makalata okwana 12 timaona kuchokera mu buku la Aroma kukathera mu buku la Yuda. Ndipo makalata amenewa adalembedwa ndi alembi osiyanasiyana makamaka mwacholinga chofuna kulimbikitsa, kudzudzula komanso kuphunzitsa mpingo pamene udayamba mu buku la Machitidwe a Atumwi muja. Paja buku la Machitidwe a Atumwi ndi buku la mbiri. Choncho pokhala buku la mbiri limene lifotokoza za mpingo mmene unayambira, mabuku enawa amakalata awa mabuku okwana 12 amafotokoza kapena amalangiza za mmene mpingo ukuyenera kukhalira mu chipangano chatsopano. Zimenezo ndizo zokhudza mabuku amenewa, mabuku amakalata alipo mabuku okwana 12 kuyambira mu buku la Aroma kukathera mu buku la Yuda. Komanso gawo lomaliza la mabuku amenewa m'chipangano chatsopano ndilo buku la Ulosi. Buku la Ulosi. Mwina tapemera ngonena kuti buku la Ulosi anthu ambiri tadziwapo kale kunena kuti tifuna nena kuti chani, chifoti tikangokamba za Ulosi ku chipangano chatsopano ambiri timadziona kuti buku limene wakonda kamba za Ulosi mu chipangano chatsopano ndilo buku la Chivumbulutso. Ndilo buku la Chivumbulutso. Koma kwakulukulu buku la Chivumbulutso linalembedwa pofuna kupereka chiyembekezo kwa Khristu amene amakumana ndi mavuto komanso mazunzo osiyanasiyana. Pakukhala kunena kuti Akhristu amakumana ndi mavuto komanso mazunzo mu moyo chikhristu, chinankomera Mulungu kunena kuti nkofunikira kunena kuti kulembedwe buku la chipangano chatsopano ndilo buku la Chivumbulutso limene likapereke chiyembekezo komanso kwalimbikitsa Akhristu amene anali kukhala mu nthawi imeneyi pano pa dziko lapansi. Pamenepo tikatero timakhala kuti tamaliza makamaka kuphunzira zokhudzana ndi mabuku magawo amenewa a mabuku a chipangano chatsopano. Koma tikachoka pamenepo pali chinthu chinanso chimene chimafunikira kunena kuti ino ndine tichimvetse bwino, ndicho nthawi za Baibulo. Nthawi za Baibulo. Tikamaphunzira zokhudzana ndi nthawi za Baibulo, kwakulukulu timangoyang'ana za njira zimene Mulungu anakhala akulumikizana ndi anthu. Timangokhala tikuphunzira za njira zimene Mulungu anakhala akulumikizana ndi anthu. Ndipo ndikudziwa kunena kuti tonse timamvetsa bwino makamaka tikamaphunzira za mabuku za nthawi zimenezi, tikamawerenga kuchokera mu buku la Aheberi. Tiwonene kuti mu buku la Aheberi anafotokozapo chani makamaka pokhani okhudzana ndi nthawi zimenezi, nthawi za Baibulo. Tikamona m'buku la Aheberi chapter 1 kuyambira mu verse yake 1 ndi 2, pamene pamulemba analembapo kunena kuti kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. Koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife mwa mwana amene anamuyika olowa mnyumba wa zonse, mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba omwe. Apapa Baibulo makamaka limatiphunzitsanso zokhudzananso ndi nthawi za Baibulo kapena nthawi zimene Mulungu anakhala akulumikizana ndi anthu pano pa dziko lapansi. Chinthu chiyamba mu verse yake 1 Baibulo kunena kuti kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri. Baibulo pamene pali kungofotokoza nena kuti kalekale pamene Mulungu analenga dziko limeneli analankhula ndi anthu ake inde, koma kudzera mwa ndani? Kodi kudzera mwa aneneri. Paja tikamafotokoza za aneneri ndi anthu amene amatumidwa kuti akafotokoze zokhudzana ndi ndani? Kodi zokhudzana ndi Mulungu, mwina zimene zidzachitike mtsogolo. Tsono tikamaona makamaka pamene Mulungu anakhala kumizana ndi anthu pano pa dziko lapansi, nthawi imeneyi inalipodi pano pa dziko lapansi imene timayitchanso kunena kuti nthawi ya makolo kapena kuti nthawi ya chilengedwe. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene Mulungu amagwiritsa ntchito bambo apabanja pakufuna kufotokoza za cholinga chofuna kuti anthu achite amene akukhala pano pa dziko lapansi. Nthawi imeneyi imene timayamba kuiona kuchokera mu buku la Genesis chapter 1 kukalekezera mu buku la Exodus chapter 19 komanso kudzaphatikizaponso mu buku la chani? Buku la Yobu. Buku la Yobu mwina ambiri thomalingalo nena kuti silili mu nthawi ya chilengedwe,
komano kumbukirani zinthu zambiri zimene zimachitika mu buku la Yobu zimasonyeza kunena kuti buku la Yobulo ndi buku limene Mulungu ankalankhulana ndi anthu pogwiritsa ntchito makolo amene anali apabanja. Kumbukirani pamene Yobu anatenga ziwero kukapereka nsembe kukaperekera ana ake. Chimene chinampangisa Yobu kunena kuti akapereke nsembe osati ana ake akapereke nsembe ndi chani? Nthawi imeneyo Mulungu anthu akachimwa amalumikizana ndi kholo kapena tate wapabanja pofuna kufotokoza zachani kodi zachilengedwe chake. Komanso kumbukirani kunena kuti buku la Yobu ndi buku limene sinafotokozeko makamaka zokhuzana ndi nkhani ya chilamulo. Kodi muli kulingalira kunena kuti ndi chifukwa chani buku la Yobu sinafotokozeko nkhani yokhuzana ndi chilamulo? Ndiye kuti Yobu pamene anakhala pano pa dziko lapansi sadakhale mu nthawi ya chilamulo. Tsono ngati Yobu sanakhale mu nthawi ya chilamulo pano pa dziko lapansi, kodi muli kulingalira kunena kuti adakhala mu nthawi ya chikhirisitu? Tinenanso kunena kuti yayi. Chifukwa chonena kuti chani? Pamene Yobu anabwera kudzakhala pano pa dziko lapansi nkunena kuti Yesu Khristu asanabwere kuno ku dziko lapansi mu thupi. Zimene zikufuna kuonetsera kunena kuti Yobu uyu anakhala pa dziko lapansi mu nthawi yakalekale zedi, chingakhale Moses asanatani kodi asanabwere, chingakhale Mose asanabwere. Choncho tikamaona za buku la Yobu timakwanitsa kuliona bwino kunena kuti buku la Yobu lili mu nthawi ya chilengedwe, nthawi ya makolo imene Mulungu amagwiritsa ntchito kholo la pabanja kapena bambo pabanja pakufotokozera za chilengedwe, makamaka pakufotokozera za chifuniro chake. Komanso nthawi yachiwiri imene ya Baibulo imene timayiona kuchokera mu buku la Hebrew chapter 1 verse yake ya 1 kulekeza 2 ndiyo nthawi ya Mose kapena nthawi ya chilamulo. Nthawi ya Mose kapena nthawi ya chilamulo. Tikamakamba za nthawi ya chilamulo imeneyi ndi nthawi imene anthu anakhala pa dziko lapansi makamaka pakumachita zinthu zawo potengera ndi malamulo amene anthuwo anapatsidwa kuchokera kwa Mulungu. Tsono tikamalowerenga Baibulo timakwanitsa kuona kunena kuti malamulo Mulungu anapereka kwa ana a Israeli pamene anali kuchoka ku Igupto pita ku Kanaani mu nthawi imene anali pa phiri la Sinai mu buku la Exodus chapter 20. Ndiye kuti nthawi imeneyi pamene anangolandira malamulo kwa Mulungu mu buku la Exodus chapter 20, anthuwa anawuzidwa kunena kuti adzikhala kapena adzichita zinthu zawo potengera ndi mmene malamulo a Mulungu aperekedwera pa Exodus chapter 20 paja. Ndiye kuti anthu amakhala mu nthawi ya chilamulo imene imanenedwanso kunena kuti ndi nthawi ya Mose. Nthawi imeneyi imakathera pamene Yesu Khristu anali pa mtanda paja. Zindikira kunena kuti chingakhale Yesu Khristu anabwera pano pa dziko lapansi, koma nayenso anali mu nthawi ya chilamulo. Anali ndithu mu nthawi ya chilamulo. Ngakhalenso alembi amabuku osiyanasiyana analoserako makamaka zokhuzana ndi Yesu Khristu amene kunena kuti adzabadwa mu nthawi ya chilamulo, ndiyo linga chonena kuti akaombole iwo akuvela chani kodi? Akuvela lamulo kuti akakhale mu moyo wake wa Yesu Khristu. Mabuku amenewa amafotokoza makamaka za nkhani imeneyi, nkhani yokhuzana ndi chilamulo. Mabuku amenewa. Choncho palinso nthawi ina imene imatchedwanso kunena kuti nthawi ya chikhristu. Nthawi ya chikhristu kapena kuti nthawi makamaka ya Ambuye wathu Yesu Khristu kapena kuti masiku otsiriza. Nthawi imeneyi timayiona kuchokera mu buku la Mwachidule mu chapter 2 pamene mpingo wa Yesu Khristu udayamba kufikira pamene Ambuye wathu Yesu Khristu adzabwerenso. Ndi pamene timaona za nthawi imeneyi, nthawi ya chikhristu kapena masiku otsiriza. Zimene pamene tangonena kuti timayiona kuchokera mu buku la Mwachidule mu chapter 2 kuchokera mu 33 AD kufikira mu nthawi imene Yesu Khristu adzabwerenso. Ndiye kuti zikutisonyezera kunena kuti inuyo ndine pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tikukhala mu nthawi ya chikhristu. Tingaphunzirepo chani? Kumbukirani kunena kuti pamene Mulungu anayika anthu pa dziko lapansi mu nthawi zitatu zimenezi zosiyanasiyana, Mulungu amalamulira anthuwa kuti adzimpembedza Iye mu nthawiso mu zochita zosiyanasiyana. Zimene mwinanso ino ndine zikhaza kutithandizira lero kunena kuti nkofunikira zedi kuti tikamvetse makamaka za nthawi zimenezi za Baibulo. Chifukwa chakunena kuti ngati munthu sangamvetse bwino za nthawi za Baibulo, nkosatheka kukampembedza Mulungu mmene amafunira. Talingalirani pamene tikukamba za nkhani yokhuzana ndi nthawi ya chilengedwe. Pamene anthu akachimwa, bambo wapabanja ndi amene amatenga ziweto kapereka nsembe kwa Mulungu. Kupembedza kwawo kunali kotero mu nthawi imeneyo. Komanso tikabwera mu nthawi ya chilamulo, pamene munthu wachimwa umenera kunena kuti iweyo utenge chiweto
upite nacho kwa ansembe akachiphe ndipo akakupempherere ndi machimo ako kuti akatani akakhululukidwe. Kodi muli kulingalira kunena kuti pamene tikukhala mu nthawi ino ya chikhristu zimene zonse nzofunikira kuchita munthu kuti machimo ake akhululukidwe? Ayi. Baibulo limafotokoza kuti ngati munthu azindikira kunena kuti ochimwa, chofunikira ndi chani? Amene kuti angolapa ndikutani ndikuvomereza machimo ake. Ndiye kuti nthawi ineyi yonse imene Mulungu anakhala akulankhula ndi anthu pano pa dziko lapansi ndiyofunikira kumayiphunzira ndi kumamvetsa bwino, komanso nkofunikira zedi kunena kuti ife anthu okhala pano pa dziko lapansi tikazindikire kunena kuti kodi tili mu nthawi iti kuti tikamupembedze Mulungu potengera ndi mmene Mulungu amatani ndi mmene Mulunguyo amafunira. Taona kunena kuti pali nthawi zitatu: nthawi yoyamba, nthawi yachilengedwe kapena kuti nthawi ya makolo, kuchokera mu buku la Genesis kukathera mu buku la Exodus chapter 19, komanso phatikizapo mu buku la Yobu. Komanso tikuphunzira za nkhani ina ndiyo nthawi ya chilamulo kapena kuti nthawi ya Mose imene tikumayiona kuchokera mu buku la Exodus chapter 20 kukalekeza mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 1. Nthawi imene machitidwa kuti nthawi ya Mose kapena kuti so nthawi ya chilamulo imene so mwina nthawi zambiri anthu ene matha kuwasokoneza akamaphunzira zokhuza ndi chilamulo cha Mulungu komanso chilamulo cha Mose. Koma kumbukirani nena kuti pamene tikamba za malamulo a Mose kapena malamulo a Mulungu, paja Mose kuti akakhale ndi malamulo amene anthu amanena kuti ndi malamulo ake adapatsidwa ndi Mulungu ere. Ndiye kuti ngati akunenedwa kuti ndi malamulo a Mose zikungotanthauza zonena kuti Mose ndi amene anthu ankauza malamulo foti malamulo anawatenga kwa ndani? Anawatenga kwa Mulungu. Koma tikamakamba za malamulo a Mose ndi malamulo a Mulungu, onsewo ndi angati? Onsewo ndi amodzi. Choncho nkofunika kunena kuti akhristu tikamvetse bwino. Pamene patafotokoza choncho chifukwa chonena kuti chani? Nthawi zambiri anthu tikamazindikiritsa kunena kuti tili mu nthawi ya chikhristu ndipo sitikuyeneranso kumachita mu nthawi ya chilamulo. Za chilamulo zinakhomedwa pa mtanda paja, anthu amanena kuti zinakhomedwa pa mtanda zija ndi malamulo a Mose osati malamulo a Mulungu. Ndipo pamene zimene Mose ananenazo ndi zimene Mose anapatsidwa kwa ndani? Anapatsidwa kwa Mulungu. Ndiye kuti pamene pamangokhala kusamvetsetsa bwino ngatinso mofanafana mwina ndi mmene munthu angalankhule nkhani imene imapezeka mu buku la Luka chapter 1, pamene timaona kunena kuti mngelo wa Mulungu anapita kwa Zakariya kukamuwuza kunena kuti pemphero lako lamveka ndipo mkazi wako Elizabeti adzakubalira mwana wamwamuna ndipo udzamutcha Yohane m'batizi uja. Ndiye mwina munthu athu amakhala mafunso onena kuti kodi dzina lakuti Yohane adapereka Mulungu kapena anapereka ndi mngelo? Ndiye kuti anapereka ndi mngelo koma anapereka ndi Mulungu koma anagwiritsa ntchito mngelo kuti akanene chani? Kuti akaneneza dzinalo. Mofanafana Mose ndi nkhani imene tikamakamba za nkhani ya chilamulo cha Mulungu ndi nkhani ya chilamulo cha Mose. Malamulo onsewo ndi a Mulungu koma Mulungu anagwiritsa ntchito Mose kuti Mose akanene malamulo kwa ndani kodi? Kwa anthu. Nzofunika kumamvetsa bwino zinthu zimenezi kuti tikazindikire kunena kuti tikamakamba za chilamulo cha Mose chinathedwa ndithu pa mtanda paja. Ndipo ifeyo tili mu nthawi ya chikhristu imene tikuona kunena kuti Mulungu analankhula nafe kudzera mwa mwana wake ndiye Yesu Khristu. Munthu amene Mulungu analankhula nafe motani? Zindikirani nena kuti pamene Mulungu anakhala kuti alipo ataona kuti dziko lapansi lachimwa, tikamona mu buku la Yohane chapter 3 verse 16 anatumiza Yesu Khristu bwera pano pa dziko lapansi. Yesu Khristu amene abwera pa dziko lapansi wapitirizabe kugwira ntchito yake ndi atumwi amene anawasankha aja. Koma pamene anali kuyenda ndi atumwi amene anawasankha aja adawalonjezaponso chinthu china, ankawuza kunena kuti chani? Ndidzakutumizirani Nkhoswe ya Mzimu Woyera amene adzakhala nani ine ndikadzachoka, amene adzakukumbutsani, kukudziwitsani komanso kukuzindikiritsani zinthu zimene ndinakuphunzitsani komanso zina zimene sinalankhule nanu. Ndiye kuti pamene Yesu Khristu anapita kumwamba, tikamona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 2, Nkhoswe ya Mzimu Woyera jadi yabwera mwa atumwi aja pamene atumwi aja aliyense olandira mphatso za Mzimu Woyera zokwana 9. Ndiye anthu aja mwa mphatso za Mzimu Woyera zimene alandira zija aliyense 9 atumwi aja zinapangitsa atumwi aja kulemba Baibulo. Ndiye kuti zimene atumwi aja akulemba ndi zimene atumwi aja akuwuziridwa ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amene wabwera chifukwa cha Yesu Khristu. Yesu Khristu amene ochita zinthuzo chifukwa cha ndani kodi? Chifukwa cha Mulungu. Ndiye kuti atumwi aja atalemba atumwiwo kufika ponena kuti kutipatsa ife anthu ndikumakhala nalo buku limene lili lachani? La chipangano chatsopano. Ndiye kuti tikuona kunena kuti buku la chipangano chatsopanoli anatipatsa ndithu ndi Mulungu pamene anagwiritsa ntchito Yesu Khristu kudzatumiza Mzimu Woyera kudzakumbutsa atumiki a Mulungu amenewa makamaka atumwi komanso ndi anthu ena awiri aja amene analemba Baibulo kuti tikakhale ndi buku limeneli, buku la chipangano chatsopano. Tikamaphunziranso makamaka za Baibulo limeneli, zatsanetsana na Baibulo limeneli, nkhani imene imapezeka
mu Baibulo loseli kuchokera mu buku la Genesis ukathera mu buku la Chivumbulutso titha kukwanitsa kuifupikitsa makamaka mu fundo zitatu izi. Fundo yoyamba akubwera, fundo yachiwiri wabwera, fundo yachitatu adzabweranso. Fundo yoyamba yonena kuti akubwera uwu ndi uthenga umene umapezeka mu chipangano chakale umene umangolosera Yesu Khristu unena kuti akutani akubwera akubwera akubwera. Kumbukirani za ulosi woyamba umene unafotokoza za kubwera kwa Yesu Khristu tikamaona mu buku la Genesis chapter 3 mu verse 15 analosera zokuza ndi Yesu Khristu. Ndipo mu mabuku so ambiri anakhala kulosera zokuza ndi Yesu Khristu tikamaona mu buku la Deuteronomy komanso mu buku la Neneza chapter 9 verse 6 and Isaiah chapter 7 verse 14 analoserapo zambiri zokuza ndi Yesu Khristu kuti atani akubwera akubwera akubwera. Fundo yachiwiri imene tingakwanitse kuifupikitsa nayo Bible imeneli ndiyo wabwera. Wabwera uwu ndi uthenga umene umapezeka mu mabuku 4 oyambilira chipangano chatsopano. Pamene Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi atabadwa, mabuku okwana 4 a uthenga wabwino aja kuyambira buku la Mariya katha buku la Yohane amafotokoza za mmene Yesu Khristu adagwira ntchito yake atatani kodi atabwera. Ndipo palinso fundo ina imene tikunena kuti adzabweranso. Fundo yakunena kuti adzabweranso ndi fundo imene timakayipeza kuchokera mu buku la Machitidwe atumwi kuyambira chapter 2 kukalekeza ku Chivumbulutso. Chifukwa chakunena kuti mabuku amenewo okulukulu amangofotokoza zakunena kuti Yesu Khristu adzatani adzabweranso adzabweranso adzabweranso. Ndiyo kuti Bible limene likukwanitsa ndithu kulifupikitsa mu fundo zitatu zimenezi. Akubwera pamene aneneri ambiri adalosera kunena kuti Yesu Khristu akutani akubwera. Ndipo tikuona adi kunena kuti Yesu Khristu wabwera mu mabuku 4 aja. Ndipo kuchokera mu buku la Machitidwe mu chapter 2 atumiki ake akupitirizabe kulalikira kunena kuti adzataninso adzabweranso. Izi ndi zimene tingakwanitse kufupikitsa Bible limene limakamaka mu fundo zitatu zimenezi. Kodi pamene ndine taphunzira zokhuza ndi tsatanetsatane wa Bible amene makamaka amene timaphunzira zachiyambi. Kodi mwazindikira kuti kodi Bible ndilofunika bwanji pa moyo wanu? Mumaligwiritsa ntchito motani? Kodi m'nyumba mwanu Bible muli nalo kapena mulibe? Cholinga cha program imeneyi ndikufuna kutithandizira kunena kuti ino ndine tikamvetse bwino zokhuza ndi Baibulo. Choncho ndi chofunikira kunena kuti ino ndine mmene tikukhala pano pa dziko lapansi tiziyesetsa kunena kuti tidzilisaka buku limeneli ndilo Baibulo. Tikapeza ndalama tikwanitseni kugula tiziligwiritsa ntchito mofunikira pakuzindikira kunena kuti iyi ndi njira yokha imene Mulungu anayika kunena kuti tikakwanitse kuzindikira bwino za chifuniro chake. Muli nalo kodi Baibulo? Ngati mulibe esetsani mupeze njira. Chifukwa ngati mulibe Baibulo nkovuta kuti mukazindikire za chifuniro chake cha Mulungu. Chifukwa chifuniro cha Mulungu chikunenedwa mu chani? Chikunenedwa mu Baibulo. Muli nalo? Ngati mulibe pezani njira. Izizi ndi zinthu zimene timafuna tigawane makamaka mu chiyambi chimenechi pamene tikuphunzira zatsatanetsatane wa Baibulo. Koma mwina titokha ndi mafunso kapena ndemanga kuchokera mu program imeneyi, program yathu komanso mwina mafunso ena onse amene tingakhale nawo kukhuzana ndi Baibulo tikhoza kufunsa ku nambala iyi 022 766 018. Program imeneyi kumbukirani nena kuti amalikupatsirani ndi Alilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Daniel nje Pancras. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona